nini bagwi ani bagwi tamu khlaya tongkha Jesus Krishto lasimung bini sakao rojukha sumsok bini sakao rojukha bebak hamya bini sakao rojukha tamu khlaya tongkha nung ang thina nangmani a thimungno sudo bo bini sakao rojukha te nini ani bagwi bo thikya o kosto o tekto aba mungsasuk bai sujak nai krei sabuni bagwi a tekto sabuni bagwi a kosto nini bagwi ani bagwi bo bini saka bebak rojukha glai sakeno rojukha ihi hinliya bo mono ano better kaham belai kheno hamsa jak position tufai re painani bagwi ya phari re nani bagwi asung sasano o molbrumni kahamno molbrumni muthang jak no nini ani langmao glai saka ya phari re nani bagwi Jesus Krishto a hamya a kosto a sumso a lasimung a khukti musurjak mana bujak mani a ban sakak jak mani abono bo yasakina kha goshuina kha aka Jesus Krishto nini bagi ani bagi asuk tek tono goshuina kha tabu bo tek toro jak mani bai bo kosto ro jak mani bai kalai saka nini ani langmao je kaham sok pai mani kwthar sok pai mani muthang jak sok pai mani abono tuisung tongthogui manya da abon tuisung khapang srangai kaituni mungno kusu khlaimanya da tamni bagai tabuk phano nang saksakno sumso goshiwi tamni bagai nang tabuk phano saksakno hamya positiono tonoi hamya yaprino sherwi samung sitrano sawi nangmung sitrano nangoi tangi nang destroy khlai tongni ni busakno tangi nang thima phasinga haini hai himi tongpi kaitor nang ang belai kheno hamya positiono klaijak abono saiman kha saiman man bagin solution tamu khlaikya jisuno rohorka te kalai sakeno chini sumso khamya rakno jisu bini saka rojukha kalai saka bini kaham kwthar amathang jakno nini ani bagui kalai saka yaphari rekha o jorao aijakni busala khorokni kokno sanani klayo okrani bumungke Esau kusuni bumungkangke Jacob naidi mai phaisani bagui Esau bini birth right bini je manthai okrangoi a manthai no ba phalai rekha sabuni thaniwo bufayung Jacob ni thaniwo hallelujah same tini obahanyangi tongo mai phaisani bagai beton kisisani bagai sungsani srapchani tong thokmungni bagai sungsani srapchani position ni bagai sungsani srapchani gobangma a sathok nungthok tongthok a sungsani kisisa srapchani a alaidani bagai borogro kaitor Bai Chwng Jesus Krishto te asuk kaham no yapharmani kaitor Bai Chwng asuk kalai sake nini ani langmao muthang jak mung hamsa jak hamari no yapharmani abono reject khlailai tonglayo Esau jefro saiman kha bini birth right kamai thangka bini je manthai abo bufai ni thani sogoika afro tamungkha musubuk sawi kapkha belai khorang jirigi kapkha request khlai pake yakung ya phangok kalai bufani thaniwo haifano tamo manliya bo tangai zora lai thang paikya leid ngi thang paikya abuni bagai bini je manthai tongmani bo je manna nangmani abo bo manliya bufai ngi thani thangi sogoika hallelujah abuni bagai no oro wan sukjak na abo zora tongsani tomungno yes zora tongsani tomungno nang kaitor Bai Chwng Jesus Krishto te chini langmo kaham khlaimani abono nang bujiwi manya hangke nang yasagi manya hangke nang goshui nai manya hangke Jacob ni bota Esau bini birth right bufayung Jacob no phali reui je yagulo regret khlaimani musubuk sawi kapmani ha kapmung nang kapnani nangnai tini kaitor Jesus Krishto no ereng rohoria nini rights nang muthangjaknani nango nini rights nang tongthogui tongnani nango nini rights nang khaksangui tongnani nango nini ani rights obo muthangjakmung khaksangmung tongthokmung alaida protection nini ani rights obo or rights no kaitor Bai Chwng Jesus Krishto te nini ani lamo yafarka tabu kaitor Bai Chwng chini rights Jesus Krishto te yafarmani or rights kwthar nang angkhatini simi jisuni thei kosok mani bai kaham angkha jisuni bahan sakak sakmani bai mazra krikha Jesus Krishto rojuina kha theimung krikha Jesus Krishto rojuina kha kwthangse
alaida se mathang jak mungse molbrum ni langma se iko hi nasibi this is yours ni kaitor Jesus Krishto yapharmani borok sak nanglai jagya boro ani sakni phanbai jang thangnai ang kwthari ang sumchokse hi ang kahamung manglak borok muni sukun din kahamung imanya oba ke rik tam khlai tong reject khlai lai tong layu neglect khlai lai tong layu naidi o zora nung khaki pilnani se nung saimannani se kaito nini bagai samung kaham khlaikya Jesus Krishto to no better position to phaikya nung saimannani yango nung tomungno obono reject khlai tongo neglect khlai tongo hungke ishau mushubuk chawi makap mani hai zora lai thangi bokap kha akap mani bai solution phailia jora tongsani nungbo tomungno Jesus ni bisingte already kwtharang kha kahamung kha majra krikya obono nung go shuinai manya hungke aje pai thagwa je kap mani akap mani ba mungsa solution phaigla aboni bagin ozarawo phaidi Jesus Krishto sini sumsokno rujoka kostono rujoka abo hakeno bini a je rujumani bai boje bebak tlangi thangmani bai a bini thani kaham tongmani bebak nini ani thani transparent shok paikya phadi klai sakena bakhabai poito khlai lai Jesus ni thibang ka tharangka Jesus ni bam sakak jamai kahamungka Jesus Krishto thimani bai ang a thimungo khobjaka te bok thang ka thangi ba samani bai a ka thang ani thani shok paikya ni klai sakaseng receive klai na lai siwana klai sak accept klai na lai siwana te koshi lai siwana Jesus nungsani subrai nungsani bebak nungsani logi ke tamung sinai tai mongsa thimung hamya bigra a mesen jak mung kurikya kaplai kaham alai de mathang jak mung sibise goshi na lai siwan klai sak hallelujah praise the Lord kaito kaham bini khairok ma hamjak ma pai flaya sarapsani bagai fan nang obha ke tawan sudi je nang bigra nang sumsok ganang nang thimung ni no kaitor nonok kwthang no yapharka kaplai no yapharka kwthar no yapharka Jesus Krishto toi ani kaitor ano yapharka ang hamya tongmani kahamung khatabok Jesus ni jari ang sumsok tongmani no batabok kwtharang kha Jesus ni jari aw ang background tongmani batabok ganang kha age thimung tongmani tabok mathang jaka Jesus Krishto ni bising toi obo sinimung basa phaidi o sinimung himpaidi obo bai kaitir mono kusu khlai phaidi ang mano ang siu asrapchani mai phaisa beton kisisa a khaikaba mungsasuk abo bai ke nang satisfied ngai ta tongdi nini soisho sinimung tamo Jesus Krishto toi nang katharang ka kahamung kham thang jaka obose hallelujah sarapchani samung sarapchani tong phokmung ni bagai nang nini sinimung no tak kamajak di isha mai phaisa ni bagai bini rights bebak no sakama ki bagya nang bo sarapchani tong thokmung sarapchani sungsani enjoyment ni bagai nini sinimung kaito nono yapharmani Jesus Krishto toi nang obono tak kamajak di hallelujah nini rights obo tamo nang kathar nini rights obo nang kahamse kaito yapharmani obo mathang jaksida bahake Jesus Krishto te sabuni bagan bakhabai poito khlai sasidi Jesus nangani subrai nungsani bebak bakhabai poito khlai ke kaitul mokolo kahamungo titamo bukhubai gosimani bai confirmation ngo je jeng mathang jakha amen hallelujah tongthodi srapsan bagi fan tamokti amen